Nnaṣiḥa tamezwart i waytmaten-nneɣ i yettekksen iccar-nsen deg lǧameɛ. Yeɛni, ya lil'asaf. Ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ iccar-nnek, anagar deg uxxam n Ṛebbi. Ur tufiḍ ara anda ara tekkseḍ, yeɛni, lewsex, anagar deg uxxam n Ṛebbi. Ur k-ikfi ara berra, ur k-ikfi ara axxam-ik, i wakken ad teǧǧeḍ lewsex deg uxxam n Ṛebbi. Wayi d axxam n Ṛebbi. Ma ur t-nessiɛziz ara, ma ur t-nɛeḍḍem ara, ulac ayen ara tessiɛzizeḍ, ayen ara tɛeḍmeḍ annect n uxxam n Ṛebbi. Allahu jalla jalaluh yenna-yas i Ibrahim ɛalayhi ssalam: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Yenna-yas, ssizdeg axxam-iw. Sawa axxam n Ṛebbi i yellan, yeɛni lmeɛruf, Makka Lmukarrama, neɣ ixxamen n Ṛebbi, lmasajid i yellan ɛala biqaɛ l-ard, annu i wid ad nessizdeg-iten, ay aytma. Li'annu ma yella tessizdigeḍ axxam n Ṛebbi, amkan-ayi aql-ak tettɛeḍḍimeḍ Ṛebbi. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Fa ma yella wina i yellan iɛḍem axxam n Ṛebbi, يقوم على تنظيفه, yeɛni ad isqum zzis, wa t-issizdig. Ma yella wiyak-ayi, atan iheyya-yasen-d Ṛebbi lɛalamin lajer d ameqqran. Wa kum-d-nesmekti, ay aytma, lmer'a ssawda. Tameṭṭut-ayi i yellan tesqum s uxxam n Ṛebbi. Yeqqar-d Abu Hurayra radiyallahu anhu: أن امرأة سوداء، ماتت امرأة سوداء تقم المسجد. D acu i lxedma-ines? Lxedma-ines ad tekker, ad tessizdig axxam n Ṛebbi. Irna ayen waxxam, Masjid Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayen i tufa d lusex, ad tesqum zzis akka, yeɛni ad t-id-tnitwayi. ففقدها النبي صلى الله عليه وسلم يوما. Yiwen wass ur tt-iwala ara, ur tt-iẓer ara. Iseqsa fell-as Nnabi. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-as: Ya Rasul Allah, temmut. Temmut leɛca, wwin-tt meṭṭlen-tt leɛca. فقال لهم النبي عليه الصلاة والسلام: ألا آذنتموني؟ Ur yi-d-tesɛelmem ara? Nnan-as: Ya Rasul Allah, temmut leɛca, ur nebɣi ara ad k-ndirunji, newwi-tt-id kan akka, neẓẓul fell-as, nmeṭṭel-itt leɛca. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: دلوني على قبرها. Werrim-iyi-d aẓekka-ines. Iruḥ armi d uẓekka-ines, فصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم. Mi ara d-yaweḍ a yemma ad d-iseqsi fell-ak Nnbi, mačči lḥaǧa i yesɛeddan. Min i d-iseqsan fell-ak, iseqsa-d fell-ak Nnbi. Mačči lḥaǧa i yesɛeddan. Mi ara d-yaweḍ a yemma ad d-yas Nnbi armi d uẓekka-inek, wa ad iẓẓal fell-ak, mačči d lḥaǧa i yesɛeddan. Isteqsa fell-as, irna iruḥ armi d uẓekka-ines, iẓẓul fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. D acu i txeddem tayi tmeṭṭut-ayi? D acu i txeddem? Tesqum s uxxam n Ṛebbi, tettnitwayi axxam n Ṛebbi. Cuf d acu i tessaweḍ ay aytma, iẓẓul fell-as Nnbi. D acu ara d-nini win i yessewsaxen axxam n Ṛebbi? D acu ara d-nini? Ma yella ciṭ telliḍ ssebba tessewsaxeḍ axxam n Ṛebbi, d acu ara d-nini? D acu n ddnub ara tawiḍ? Fa ay aytma, ilaq ad nḥadret iman-nneɣ. Wa d axxam n Ṛebbi. Ilaq ad nesqum zzis merra-nneɣ. Ilaq ad t-nḥader, wa t-nessizdig. Ma yella ur t-nessizdig ara nekni, wiyak-nni i t-issizdigen akken, leɛtab fell-as, nekni ma yella ur t-nessizdig ara, ɛla aqal ad d-nas ad t-neǧǧ d azedgan. Ɛla laqal ad d-nas ad t-neǧǧ propre, akken i t-nufa d azedgan, ad t-neǧǧ d azedgan. Tayi d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ.